Элдин хаанай Буряадай эльгэн дулаан талмайда эгэтынгээ эрьедэ эгээл һайхан нютагни. Хонгор зулгы мужихан, ходол минии сэдьхэлдэ үлгы нангин тоонтынгоо үндэр солынь дуудана. Амар сайн, хүндэтэ манай харагшад, Буряад ТВ субагта «Нүхэд дундаа» гэһэн дамжуулга танай анхаралда. Энэ дамжуулгадаа бидэ Яруунын аймагай Можыхо тосхоной «Лёнхобо» гэһэн арадай бүлгэмэй, дуу хатарай арадай бүлгэмтэй танилсахамнай, хөөрэлдэхэмнай гээшэ. Нэн түрүүн энэ дамжуулгаяа эхилхыень энэ Эрдэм Бадмадоржиевич, Можыхын дунда һургуулиин захиралтай, захирал эхилхэнь. Танай энэ «Лёнхобо» ансамблиин гэшүүн. За, эхилыт даа. Үдэрэй амар мэндэтэ, хүндэтэ телевизор харагшад. Мүнөөдэр манай «Лёнхобо» бүлгэм Буряад ТВ-гээ студи соо ерээд байхадаа ехэ баяртай байнабди. Аяар холын Яруунын нютагһаа ерэжэ, баян түүхэтэй Можыхо нютагһаа буужа ерэхэдээ, өөрынгөө бүлгэм тухай хөөрэхөө һананабди. Нэн түрүүн таанадта, баһа өөрын хабаадагшадаа танилсуулха һананаб. Намһаа эхилээд Дулма Санжиевна, Жибзэма Фёдоровна, Жибзэма Санжиевна, Дарима Салбоновна. Вот бидэ табан хүн танда мүнөөдэр «Лёнхобын» бүлгэмэй баян түүхэ, гэшүүнүүд тухай хөөрэжэ үгэхэбди. За, һайн даа. Теэд хэнһээ эхилхэмнайб хөөрөөгөө? Жибзэма Фёдоровна, эхилыт, танһаа эхилэе даа. Сайн байна. Анха түрүүн лэ 90-ээд онуудһаа эхилжэ, Сагаалга нугалганда урданай ёһо заншал дэлгэржэ эхилһэн байна. Һэргээжэ эхилээ, а? Һэргээжэ, һэргээхэ саг ерээд лэ, бидэ нютагтаа улзытын, тэрэ сагта залуушуул хуу нютагтаа улзытадаа байдаг байхадаа лэ, үбгэд хүгшэд өөрөө хамтаржа, нэгэн боложо, иигэжэ энэ һайхан заншалта ёһонуудаа һэргээхэ гэжэ бодоод лэ, үбгэд хүгшэд өөрөө хамтал ябажа эхилһэн байнабди. Тэрэ сагта юумэн хуу хомор шэнги байдаг байгаа, юумэ бүхэндэ бүд һаашье хомор даа, торгон даа, хоргой болоод даа, шүрэ, тэрэ тобшо шагтанууднай хуу үгы байдаг байгаа гүб даа, олдодоггүй байгаа гүб даа. Магазинда байха бэшэ. Тиигээд лэ тээ манай нютагай үбгэд хүгшэд лэ даа абдараа тайлажал лэ, гоё ханзануудаа тайлажал, тэрээн сооһоо торго хоргой гаргажал даа, тобшо юумэнүүдые хуу суглуулжал, иигэжэ байгаад лэ хүн бүхэндэмнай хуу дэгэл малгай юумэтэй болгоожо. Тиихэдэ нөөхи оёдог газаршье байдаг байгаа бэшэ. Тиимэ даа. Хуу гэр гэртээ лэ оёо, гэр гэртээ эжынэр лэ, хуу уран гартай эжынэр лэ хуу оёжо, гоёожо үгэдэг байгаа. Тиигээд лэ тэрэ сагһаа эхилээд лэ бидэ залуушуул хуу хамта ябажа, бэлэдхэл хэжэ, мори хараа гоёохош даа, мориной гоёолто олдохо юм байха юм даа. Тэрэ үедэ манай нүхэр, минии нүхэр Чимит Жамсуевич, Дулма Санжиевнагай нүхэр Григорий Базархандуевич гээд лэ хоюулаа һуугаад лэ бүхэли үни тэрэ тобороолго юумэ гоёожо хэжэ хонохо. Тиигэжэмнайбди һанана. Тиигээд лэ тиихээр лэ мори юумэ гоёогоод лэ, тэргэ тэмээгээ хуу бэлдээд лэ, тэмээнһээ бэшэ юумэ хуу шэрэжэл иигэжэ. Табан хушуу малаа хуу суглуулаа. Зондо харуулжа, бэеэ мэдүүлжэ, иигэжэл ябаһан лэ даа. Теэд найр нааданда, Сагаалган юумэндэ ошоходоо лэ иигээд лэ хони хурьгаа шэрээд лэ, унагаяа, жаахан унагаяа, гарай унагаяа автобус соо хээд лэ, Нарһотын, Яруунынгаа Сагаалганда ошоод лэ, түрүү һуури эзэлээд лэ, хөшэгэнэжэ гэртээ ерээ бэлэйбди. Тэрэ сагһаа эхилээд лэ оторол иигээд лэ ябагдажа байна гээшэ. Тиигээд лэ 10-аад жэл соо туршажа ябаад лэ, нютагаймнай бэрхэ хүбүүд басагад лэ, Баян Жамсуевич ехэ бэрхэ шуран хүбүүн, хамаг юумэмнай хуу хамһалсажа, хэрэгтэй юумэмнай үгэжэ, бэлэдхэл хэлсэжэл ябаһан хүн гээшэ. Тиихэдээ Баян Самсонович юун байгаа? Колхозой дарга байгаа. Аха, «Дружба» колхозой дарга байгаа. Тиигээд лэ 40 жэл болоо «Дружба» колхозоймнай. Тэрэ сагтал хуу дэгэлтэй, хуу бэлэн зон лэ хуу сугларжа хүхеэ бэлэйбди. Тэрэ сагтал колхоз костюмуудые хуу, шэнэ костюмуудые оёулжа үмдэхүүлээ. Тиижэ байгаад лэ. Танаа хубсалуулаа. Хубсалуулаа, хубсалуулаа. Тиигээд лэ тэрэнһээ эхилээд лэ һүүлдэ хөөрэлдэдэг болоо, иигэжэ ябадаг болоо хадаа нэрэтэй солотой болоё лэ гэжэ. Тээ, тиимэ бэд даа гэлсээд. Саарһа гурбан дээрэ. Тии, аха, саарһан дээрэ гараагүй һаа, таарахагүй. Тиигээд лэ олон зоноороо хөөрэлдэжэ, нютагаараа хуу хэлсэжэ, энэ юундэ, бүлгэмдөө нэрэтэй болообди. Нэрэмнай хадаа болбол тэрэ дуунай үгэһөө зохидхон «Бадмахан Линхаба» гэжэ дуутай гээбди даа. Тэрэ дуунай гол удхыень лэ абажал нэрэтэй болоод лэ, Линхаба гэжэ нэрэтэй болбобди. Тиигээд лэ саашань арбаад жэл соо туршаад лэ тэрэ юундэ, Алтарганын наадан болодог болоо. Тиигээд лэ юу, 9 ондо, 99 ондо Эрхүү можодо, 2000 ондо. Аха, хамаагүй, бэе бэедээ нэмэжэ байгаад хэлэгты даа. Энэ Шэлмаа Фёдоровна тон зүб хэлэнэ. Энэ ансамбль, арадай аман зохёолой «Лёнхобо» бүлгэмэй бии болоходо ехэ нүлөө колхозой түрүүлэгшэ байһан Баян Гончижамсуевич үгөө юм ааб даа. Но би үшөө хэлэхэ байнаб, тэрэнэй урда сагта манай колхозой ноён Сергей Гончижапович гээд байгаа гээб даа, аха. Тэрэ хүн лэ иигэжэ уран һайханай талаар, нүгөө хүдөө ажахынхид ганса хара ажал хэжэ байха бэшэ, һайнаар амарха, бэеэ хүхеэхэ ёһотой гэжэ тон зүб харуулга даа бодхоожо, юунэй, амаралтын суббота бүхэндэ концерт табижа, бүхы отделенинүүд иигэжэ соёл суртаалаа дээшэнь үргэһэн хүн гэжэ хэлээгүйдэ аргагүй. Аха, тэрэниие тэмдэглэхэ хэрэгтэй, аха. Аха, тиигээд энэ манай «Лёнхобо» бүлгэмэй үшөө ороод, тэрэ нэрэ солотой болоод эдэн манай эжынэр, һүүлдэнь ахайнар, абгайнарнай иигэжэ дуу юумэ дуулажа ябаһан. Тэдэхэн зон баһал нүлөөгөө үгэһэн гэжэ хэлэхэдэ болохол даа. Заажа үгөө гээшэ ааб даа, аха, ехэ һууритай байгаа. Хооһон газар дээрэ юумэ бии болодоггүй юм даа. Тиигээд лэ тэдэ зоной һайгаар лэ иигэжэл энэ аман зохёолой бүлгэм бии болоһон лэ даа. Тиигээд энэ эгээ түрүүшын хүтэлбэрилэгшэ хадаа энэ мүнөө манай мэдээжэ сурбалжалагша Гүнсэма Жамьяновна Тудупова байһан. Эгээ түрүүшын «Лёнхобымнай» хүтэлбэрилэгшэ. Аха, һанаатай. Да. Тиигээд лэ манда хуу дахуулаад лэ ябадаг. Танда зохёогоод, тиихэдэ багша байгаа юм, может, тии, клуб соогоо сугларжа, «Лёнхобо» гэжэ нэрэ үгэхэ гэжэ хуу хэлсэжэ, Гүнсэма Жамьяновнатаяа «Лёнхобо» гэжэ нэрэ үгөө һэмди. Тиимэ түүхэтэй. Тиихэдэ энэ «Лёнхобо» бүлгэмтнай нэн түрүүн эхилхэ, эхи һуури табихада үлзытэн буряадууд эхилээ. Һүүлдэнь можайханхид бол хамтараа. Бидэ можайхан. Зүб, зүб лэ даа, зүб хэлэнэт даа. Юундэб гэхэдэ, һүүлдэнь мархасайхид дүтэлөө, аха. Хуу. Тиигээд мүнөө сагта, тиихэ сагта нээрээ үнэнхөөрөөшье, үлзытэнхид ехэнхи юуниинь байгаа, олон зониинь, хүбүүдүүд эрэшүүлжэ. Тиигээд һүүлдэнь тээ булта үлзытэнхид, эгэтэнхид можайха дээрэ хуу суглархадаа, мүнөө болоходол булта хамтадаа. Хаман хамтадаа. Одоо энэ хэдэн жэл соо «Лёнхобо» бүлгэм лэ мүнөө болотороо ябана гээб даа. Тиигээд тэрэнэй һүүлээр энэ БРУКИ, республиканский колледж искусств дууһаад, мэргэжэлтэй хүбүүн, Хэжэнгын бэрхэ хүбүүн Майдар Николаевич Бархалеев гээд ошоо юм. Лимбэ дээрэ наадаха, тэрэ нотно грамота манда зааха, дуу нилээн һургаһан дууень мүнөөшье болотор репертуартатнай байна. Аха. Тиигээд тэрэ «Гэсэр дангина» гээд болодог байгаа гээб даа. Тэдэ үхибүүдые яһала бэрхээр һориһон. Тэрэнэй, Гүнсэма Жамьяновнагай һүүлээр би юун болооб. Ударидаад. Ударидадаг болооб. Тэрэнэй һүүлээр Майдар Николаевич ерэбэ. Майдар Николаевичай һүүлээр 17 жэлэй туршада энэ Дулма Санжиевна Жамбалова руководитель ябаа. Һүүлдэнь, 17 жэл? 17 жэл ябаа. Оо, тиигээ хадаа тэрэ танай түүхэтнай 20 гаран, 30-аад жэлтэй боложо байна гэнэ. Тиигээд һүүлээрнь Арюна Санданова гээд Хэжэнгын баһа басаган. Хүбүүд номхон Хэжэнгымнай зон бэлигтэй зон юм даа. Аха, тиигээд Арюна Булатовна хүтэлбэрилэгшэ болоо. Тэрэнэй һүүлээр мүнөө багахан хугасаа соо би баһа хүртөөб, но мүнөө Жаргалма Цыбикдоржиевна Цыренова ансамбль, юунэймнай, бүлгэмэймнай ударидагша болоод ябана. Тиигээд Тэрэл һаяхан лэ Лёнхобо гэжэ бии болоод байхадаа, эгээ түрүүн холо ошоһон газарнай хадаа Эрхүү можо, Ойхон Бууралбай байдаг ошоо. Тэрэ эгээ түрүүн олон жэл болоогүй түрүүшын Ёрдын нааданда ошообди. Тэндэ манда ехэ һориһон бэрхэ багша Валентина Цыденовна Дамбуева манда һорижо, өөрөө мандаар ябалсажа, бидэ ошоод лэ, Байгал далайгаа тойрожо ошоод лэ, юундэ, Хоторуг, аха, Ёрдын хормойдо буугаад лэ, яагаабди. Тэндэ болоһон зандаа мүнөө. Һэеы гэрээр түрүүшын һуури абаабди. Ёхороор түрүүшын һуури абаһан аад лэ, но манда хөөрэлдөөд, хубаалдаад. Хубаалдаабди. Тиигээд лэ тэрэ гэһэнһээ хойшо лэ ехэл ябанал бидэ. Олохон лэ Алтарганадашье ябаабди, 2006 ондо Улаан-Үдэдэ түрүүшын, манай хабаадаһан түрүүшын Алтарганада. Бидэ баһа һэеы гэрээрээ лэ хабаадаабди даа. Һэеы гэр гээшэмнай юун гээб даа, бүхы һэеы гэртээ ерээд лэ, бүхы тэрэ хамаг унтаряа, хамаг ханза юумэтэеэ, бурхан юумэтэеэ хуу ерээд лэ, эдеэгээ, аха, эдеэгээ бэлдээд лэ, газаа хони ямаагаа табяад лэ, тэргэ шаргаяа хуу табяад лэ, тэрэ элдэхэ арһа юумэ хуу харуулжа, бүхыл байһан юумэ хуу харуулжа. Тиихэдээ 2006 ондо Улаан-Үдэдэ бидэ гурбадахи һуури эзэлээбди. Но урдамнай Могойтын аймаг байгаа, Монгол байгаа и Можыхо байгаа. Тиихэдээ Буряад Улас соогоо түрүүшын һуури эзэлһэн байдаг. Тиимэ даа, улас соогоо. Тиигээд 2008 ондо ээлжээтэ Алтарганада Эрхүү можо ошообди. Эрхүү можо ошоходоо тиигээд баһал нөөхи зөөрөө шэрэжэ даа, баһал далайнгаа тойрожо даа. Одоол нээртэйгээр ошоо юм аабза даа. Аха, хуу шэрээд лэ. Аха, тиигээд лэ. Ехэ ажал. Аха. Хонидуудаа тиигээд баһа шэрээ зон аабза даа, амидыгаар абаад. Тэндэ хони олдохогүй байгаа. Үгы. Тиигээд лэ хониёо шэрээд лэ, ветеринарна справкатай лэ ябажа байтараа, гэнтэ мэдэнхэдээ ГАИ манда байлгаад лэ, хоёр хурьган эшэгэн хоёртомнай ветсправка байбагүй гээшэ ааб даа. Тиигээд мандыешни ГАИ байлгаад лэ, тогтоод лэ табиха юм бэшэ. Тиихэдэнь манай аха захатан Павел Григорьевич бэлэй гү, Виноградов. Мандаар ябаад лэ, тэрэ хүмнай лэ ороо дипломат, политик, ошоод иигэжэ саарһа бэшэ. Я, хэн Хэнэевич, везу две головы овец, ихних детишек, барашек и кусашек гэжэ бэшээ. Хүшүүтэйгээр ябаад. Тиигээд лэ табигдаад лэ, тэндээ саашаа харгыгаа үргэлжэлөөд лэ, Эрхүүгээ Алтарганада ошоод лэ, алтан диплом абажа ерээ һэн. Түрүүшын һуури абажа. Мэргэнүүд даа. Тиигээд та тэрэ өөрынгөө ударидаһан 17 жэл соо ехэ ажал хэрэгтэй гээшэ, тэрээн тухай хөөрэжэ үгыт даа. Эгээл түрүүн эхилхэдээ тэрэ ансамбль «Лёнхобын» бүлгэмэй бии болоо гэхэдэнь ябажа эхилһэн байгааб. Тиигээд лэ түрүүшынхиеэ «Лёнхобо» ансамбль болоходонь лэ, колхозой найр дээрэ 40 жэлдэ лэ ехээр һориобди бэеэ. Тиигээд лэ олон залуушуулшье ябадаг болоо, буряад хэлэтэй хэлэшэгүй һаа, хуу дуратай. Тиигээд лэ холо газар ошоходоо буряадаар лэ саһа сээжэлдээд лэ, манһаа дутахагүйгөөр ябаад лэ ерээл даа. Ерэдэг байгаал даа. Модон шэнги юунүүдшье һаа ёохордохо. Хуу дуратайшуул. Тиигээд лэ урданай дуу юумэнүүдые лэ нүгөөл эжы баабайһаа һуража абаад лэ, тэдэнээ мүнөөшье болотороо дууладагбди. Нэн түрүүн тэрэниие дуулахын урда хүгшэдтэй, үбгэдтэй хөөрэлдэхэ, тэрэ хаанаһаа удхыень мэдэхэ хэрэгтэй. Аха, тиигээд үльгэр юумэшье зааһан. Гомбо юумэ ябадаг байгааб? Гомбо юумэ, Гомбо. Гомбо үшөө багадаа л даа. Багадаа. Тэрэ Үлзытэмнай, но, эхилээ гэнэ гээб даа, тиигээд Үлзытэмнай үндэр наһатай, хэн, Долгор Гашановна, Цыпилма Цыдыповна, аха. Цырегма Санжиевна, эдэтнай Санжаевна, юунүүд лэ урдайнгаа дуу, манай эжы Дарижаб Дондоковна юумэнүүд лэ, аха. Урдайнгаа дуу һургажа, манай ансамблиин репертуар гэхэдэ ехэл баян байһан. Потому что юундэб гэхэдэ, тэрэ урданаймнай зон хамаг мэдэхэ дуунуудаа, үльгэр домогуудаа, таабари юумэнүүдээ хуу хөөрэжэ үгэһэн. Тиигээд баярлаад лэ, аха. Аха, тэдэнээ бидэ мүнөө, аха, юун соо, яһа заншал харуулхадаа, мүнөөшье болотор хөөрэһэн юумыень оруулжал ябанал даа. Ну, бэрхэнүүд. Тэрэ үедэ ёохор мартагдаад байгаа. Аха. Тиигээд тэрэ манай нютагай хүгшэд лэ заажа үгэхэ. Тэрэ нютаг, манай нютагта ерэхэдэ тэрэ Ойхон буурал баһа байгаа. Зон ерээд, манай эжы баабайнда һургаһан байгаа. А манай хори буряадтатнай тэрэ ёохор байгаагүй. Дуу андалдаан юумэн байгаа. Тиигээд тэрэ ёохорые тэрэ Ойхон Буурал баабайһаа зөөжэ ерэһэн залуу басагадууд лэ. Тээ, бултанда мэдээжэ гээшэ Мархасай худалнууд олон ааб даа, а? Тиигээд энэ манай эжы баабайнь тэндээ һураад лэ. Тэрэ үгэ юумэнүүдынь, тэрэ хамаг юумэнүүдынь хуу заажа. Дэбхэрхэ. Аха, иимэнүүдынь. Но, һургаал даа мандые. Тиигээд хэлэхэ байнабди, манай энэ юун соомнай, ансамбль соомнай гээд лэ хэлэел даа. Ёохорнууднай гээд байдаг. Хори буряадуудай дуулдаг, ёохордодог юунүүдынь номгон, иимэ зөөлэн. Аха, тиигээд лэ баруун тээшээ ошохо болоходоо, ошохо тээшээ түргэн, холёон болоод лэ, бүтээнь бултыень лэ абдар соогоо хадагалаад лэ ябанал даа, шэгэлээ алдуу болохогүй даа. Та хөөрыт даа өөрынгөө бэлдэһэн юумые. Би хадаа, юун, Можойхын дунда һургуулиин буряад хэлэнэй багшаб. Тиимэһээ энэ нютагайнгаа аман зохёолой бүлгэмдэ хабаадаагүйдэм аргагүй даа, долгиһоороо. Тэрэ буряад хэлэнэй багша болохынгоо урда тээ ябажа эхилһэн би Лёнхобо бүлгэмдэ. Тиигээд мүнөө 20-ёод жэлэй хугасаа соо иигэжэ хабааданаб, гэшүүниинь болонхойб. Тиигээд лэ юун гэхэб даа, энэ бүлгэмдэ ябахадаа ехэ һонин, урданай манай баабай эжын үгэһэн заабари, һургаал хуу, яажа бэ, өөртөө абажа, хадуулжа абанаб, саашанхи һурагшадтаа заанаб, өөрынгөө үхибүүдтэ заадагби. Тиигээд лэ энэ 2012 ондо бидэ Алтарганада баһа Агын, юун, посёлок Агинскайда ошоһон байнабди. Тиихэдээ эндэ баһал һэеы гэртэеэ ошонхойбди, Ага болотор баһа юумэ хуу шэрэнхэй, юун, бурхан, унтари хэбтэри, эдеэ хоол, амитан юумэн хуу бии. Тиигээд эндэ онсо юумэн юу илгаха һанаабши гэхэдэ, юун, бүхы урданай байдалай хажуугаар шэнэ тэрэ компьютер, спутниковая антенна, юун, микроволновая печь юумэ тэрэ табяад, юун, тааруулаад. Аха, тааруулаад. Тэрэ сэргэнэймнай хажууда морин, хазаартай морин уяатай, хажуудань джип байна. Тиигээд тэрэ оршон үеын юумэ хууруулаа. Урданай, мүнөө саг гээд лэ хуу сагта. Но, энээнээрээ нэгэ жаа илгараад. Илгаатай байгаа. Ямар һонин юумэн һэеы гэрнай. Тиихэдээ энэ Үбэр Байгалһаа ерэхэдээ бидэ юунэй, спецприз гээд, тусхай шанда хүртөөбди, юунэй, Забайкальский, ой, законодательное собрание Забайкальского края гээд. Ехэ ноутбук шанда хүртөөд, тэрэ ноутбук мүнөөшье болотор, 12 онһоо мүнөөшье болотор хүдэлжэ байна. Бүхы Лёнхобо бүлгэмэймнай видео, фото зурагууд хуу хадгалагдаад. Хуу тэрэ соо танай дансатнай болоно шуу, тэрэ соо байна. Болоно. Тиигээд энэ бүлгэмдөө тээ саашадаа хабаадажал ябахабди. Буряад хэлэеэ хүгжөөхэ, ёһо заншалаа иигэжэл үри хүүгэдтээ дамжуулжал ябаха манай уялга. Та захирал хадаа, һургуулиин захирал хадаа хэлыт даа, үхибүүд хэр хабаадана гээшэб энэ ансамбльда? Зэ. Но нэн түрүүн үшөө нэмэжэ хэлэхэ, баһа энэ март һара соо улас хоорондын мүрысөөн, буряад хэлэнэй багшанарай мүрысөөн үнгэрөө. Тиигээд Дарима Солбоновнамнай хабаадаад, хоёрдохи һуури эзэлһэн байна. Энэ хүндэтэй хоёрдохи һуури эзэлээ. Тиимэ, но, буряад хэлэнэй багшанарай дунда. Тиимэһээ иимэ ехэ нэрэ зэргэтэй багшатай һургуули соо байхадаа, буряад хэлээ хүгжөөхэ гэжэ ажал ябуулдагди. Тиимэһээ манай ахамад ангиин һурагшад Лёнхобо бүлгэмдөө яһала хабаадалсадаг, зүжэг юумэ табихада оролсодог, буряад хэлэндээ, буряад соёлдоо тэрэ ургажа, улаан бургааһаа татадагди. Тэрэ буряад хэлые үзэгты, мэдэгты гэжэ. Тиигээд бүхы арга шадалаараа Лёнхобын ажалда тэдээндээ хуу оруулдагди. Зэ, бэрхэнүүд. Тиихэдээ энэ үхибүүд тээ һургуулида, дээдэ һургуулида һурахаяа ерэшэнэ гээшэ ааб даа. Тиигээд залуу мэргэжэлтэд колхозой, ну, СПК гэнэ һэм даа мүнөө, аха. Тэрэмнай «Дружба» зандаа гү, ямар СПК юм болонхой, Можыха? ООО «Дружба», ха, яа. Тиихэдээ тэдэнэй мэргэжэлтэд ябадаг гээшэ гү? Танай юумэ мэдэсыетнай саашань дамжуулха зон ехэ гээл даа. Аха. Эрдэм Бадмадоржиевич зүб хэлээ. Манай Лёнхобо бүлгэндэмнай ганса энэ юм бэшэ. соёлой ажалшад бэшэ. Эгэтын, мүнөө хэлэбэ гүб даа, Можынхимнай дунда һургуулиин зон, Эгэтынхимнай интернат һургуулиин багшанар, хүмүүжүүлэгшэд ябадаг, мүн хүүгэдэй сэсэрлигһээ ябадаг. Хүдөөгэй сэхээтэд гэел даа. Интеллигенция. Да, да. Тиимэ, тиимэ. Тиихэдэ бүхыл зон ябанал даа, гэртээ һуудаг зон ябадаг. Эгэтынхимнай зон ябадаг. Одоо шадалаараа ябанал. Неделиин эли хэды үдэрэй хугасаа соо сугларжа, нэгэ суббота, амаралтын үдэр лэ сугларнат или хайшан? Элдэб болодог ааб даа. Нэхэ юугээрээ нэхэ болохо. Задачаараа гэдэг юм болоо даа. Манда гэнтэ нэгэ ажалай һүүлдэ бидэ һургуулида 5 час болотор үдэшын хүдэлөөд лэ, һүүлдэнь ерэжэ тэрэ өөрын соёлой байшан соогоо тэрэ репетици юумэ хэжэ, баһа 7-8 болотор үдэшын байгаа. Баһа тии Үлзытэйхид тэндэһээ ерэхэ, Можынхид тэндэһээ баһа ерэхэ, аха. Ой, юунэй, Мархасайхид, аха. Тиимэ. Хуу суглараад лэ тии. Тии, мүнөө ута юм байха даа. Хэлсээд лэ, аха. Энэ залуушуулые һургахада хэр хүшэр байна гээшэб, ямар юм бэ? Тэрэ баһа гэртээ хөөрэлдэдэг лэ үхибүүд лэ, тиимэ юм байха, аха. Энээхэн хоёр хэлэтэй, ехэнхинь ород хэлэтэй болошоходоо, мүнөө сагай эрилтээр энэ оньһон техникэ, энэ гарай утаһан юумэнэй хуу дэлгэрхэдэнь лэ, жаа үхибүүд лэ эхинһээ һураад лэ ород хэлэндэ ехээр ороно. Тиибэшье хайшан тэдэнэй һонирхол татанабта? Эхэ эсэгынгээ хэлэ мартуулхагүй гэжэ оролдохо. Үхибүүд һургуулида гээд абаад үзэхэдэмнай, хайшан гээд һонирхол татанаб гэхэдэ, өөрынгөө танхим, буряад хэлэнэйнгээ танхим соо бүхы юумэ, ну, һонирхолтойгоо зохёожо оролдодогби. Тиихэдээ буряад хэлэндэ яһала, мүнөө буряад хэлэндэ ехэ анхарал хандуулагдана гүб даа. Тиимэһээ олон мүрысөөнүүд болодог. Манай һургуулиин һурагшадай дунда, тэдээндэ һурагшад ехэ ябаха дуратай. Тиихэдээ энэ ёохор гээшэ, нёдондо тэрэ юунэй, Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу ехэ дайнай 80 жэлэй ойдо зорюулжа, тэрэ баатарнуудай ёохор гээд үхибүүдээрээ һургаа һэмди. Ехэ ёохор юумэ сээжэлдэхэ бариха, неделя соо сээжэлдэдэгбди даа. Нэгэ үдэшөө хойшо суглараад лэ, хуу байлгаад лэ, түрүүн үгэнүүдээ сээжэлдэхэш, тиигээд лэ юун. Гэртэхи тренинг дэмжэнэ гү? Гэртэхи дэмжэдэг. Яһала манай ород үхибүүд олон ябадаг, ёохорто дуратай, тайлуудһаа ерэхэ. Можогто һурана, тиигээд би гайхамшагынь юун бэ гэхэдэ, үшөө һанаха, хэлэжэ һананаб. Бидэ нёдондо жэл манай, минии суг һурадаг, һураһан үхибүүд 12-дохи выпуск Можынхин дунда һургуулиин. Можынхин дунда һургуулиин намтар соо нэгэл буряад выпуск байһан. Манай 78 ондо бидэ дууһаһамди. Тиигээд бүхы нүгөө класснууднай мандаа дэмжэжэ, ангинууднай мандаа дэмжэжэ, бидэ тэрэ стипенди хэһэмди жэл соо. Тэрэ буряад хэлэндэ онсо илгарһан үхибүүдтэ урмашуулга. Урмашуулга стипенди. Тиигээд ехэл гайхамшагтай юумэниинь юун байгааб гэхэдэ, тэрэ стипендидэ ород үхибүүд хододоо хүртэжэ байгаа. Тэрэл ехэл гайхалтай байгаа. Тайлуудай үхибүүд. Тайлуудай. Мүрысөөндэ хабаадаха. Тайлууд гээшэмнай поперечный. Поперечный. Хабаадаха дуратай, шүлэг юумэ хэдэшье хуу сээжэлдээд, оролдосотой, оролдосотой. Һонирхоно гээшэ ааб даа. Һонирхоно. Тиигээд элдэбын тэрэ мүрысөө юумэ үнгэргэгдэхэ юм даа. Сагаалганда, Сурхарбаан юумэндэ тэрэ урданай буряад наада юумэ, шагай наада юумэндэ, тэрэ баргын талаан юумэндэ, вот тэрэ манай мүнөө вот энэ ургажа байһан залуушуул наадаха дуратай. Тэрэнээ шададаг болонхой, ямар журам юумэ хуу мэдэдэг. Тэрээхэнээ тэрэ буряад хэлэндэ анхаралаа табиха юм шуу даа гэжэ һанагдана. Энэ манай Буряад ТВ-н захирал Виталий Григорьевич Раднаев энэ юу, тэбэг сохихо гэжэ нэгэ федераци гэхэ юм гү, тэрэниие бии болгонхой. Тиигээд манай энэ телеканал энээниие урагшань ябуулна гээшэ, дэмжэнэ гээшэ, хүгжөөнэ. Тиигээд Яруунада энэ апрель һарада болохо тэбэг нааданда танайхид ерэжэ хабаадана бэзэ. Зэ, тиигээд мүнөө энэ дамжуулгангаа шэмэг болгожо, түрүүшын дуугаа хэнтнай бэлэглэхэб? Бэлэглэжэ үгөөд, дахин хараха, шагнаха. Аха. Жибзэма Фёдоровна, аха. Энэ дуунай удха түрүүн хөөрыт даа, хаанаһаа абаабта? Энэ түрүүн хадаа манай бүлгэмдэ Дулмажаб Цыбжитовна гээд багшын ажалай ветеран, ну, наһаараа багша баһа, ехэл аргагүй һайхан хоолойтой, анханай Догоно һууриһаа гарбалтай. Тиигээд Можынхо Эгэтын нютагтал түбхинжэ, наһаараа ажал хэжэ байһан. Тиигээд лэ би баһа өөрөө Догнын би анханай. Уже хэн буряад? Аха, Үлзытын буряад. Тиигээд лэ ехэ һайханаар дуулдаг байһан. Элдэбын мүрысөөндэ ходол түрүү һуурида гарахадаа аргагүй гоёхон хоолойтой гээшэ. Тиигээд би хара багаһаа хойшо шагнадаг, мэдэдэг байгаад, яагаашье гоёхоноор дуулдаг эжы гээшэб даа гэжэл һанагшам би. Тиигээд тэрэ сагһаа эхилээд би үхибүүн ябаһанһаа хойшо нэгэ дууень мүнөөшье болотороо мартадаггүйб. Тиигээд тэрэ юун гэжэ дуун бэ гэхэдэ, «Эмгэн буурал эжымни». Аха, эжыл тухай дуу, би лэ мартадаггүйлби даа. Тиигээд тэрээхэн дуугаа би бэлэг болгохо ехэл һананаб. Дуулаад даа, шагнахабди. Заморенно сэсэгээр залгаараа найгаана, забсаршьегүй санагдагша сагаан буурал эжымни. Эрье мүрэнөө сэсэгээр эшэтэеэ найгаана, эжэлүүдшьегүй лэ санагдагша эмгэн буурал эжымни. Хада нугуурай хаяагаараа найгаана, хайратай ханагаараа санагдагша хүгшэн буурал эжымни. Зай, гоё даа, ехэ һайхан байна даа. Нээрээл урданай дуун байна. Нугалбари уянгынь урданай эжынэрээ, хүгшэн эжынэрээ һанахаар иимэ дуун байна. Тиигээд эдэ мэтэел дуулажал, саашань энэ хори буряад, ехэнхил хори буряадайнгаа лэ тэрэ юу ябуулна ха юм даа. Тиигээд һолиходоо тэрэ Марха сахитнай өөрынгөө баһа юумэ ябуулааб даа, а? Байгааб даа, манай Ойхон Бууралһаа уг гарбалтай зон ганса Эгэтэ бэшэ, Можыхатамнай дүүрэн байна даа. Тиигээд бидэтнай энэ олон жэлэй хугасаа соо хуу холисолдожо, шуһын үмэнэ хуу холисолдожо, гэр бүлэ хуу сугтаа, гэр бүлэ хуу болонхойнууд лэ, хамаг юумэн иигээд лэ хуу ниилэжэ, иигээд лэ, наоборот, дээшээ гарана, баян болоно, баяжажал, тэрэ хоёр юумэ иигээд лэ, яагаад лэ харуулнабди гэжэ би һанаха байнаб. Энэ «Лёнхоб» ансамбль элдэбынтэй мүрысөөндэ ябаад илдадаг байгаа. Тиигээд лэ иигээд лэ ехэ хадуусажа абахаар юумэ гэхэдэ, зүрхэндэ ехэ дүтэ ороно. 2015 оной түрүүшын Сагаалганай үдэр бидэ энэ бүлгэмтэеэ, 24 бүлгэм энэ Улаан-Үдэ ерэжэ мүрысөөндэ хабаадалсаабди. Тиигээд түрүүшын юундэ гаража, хуу бидэ шалгалта гараад, һагшуулаад лэ, хоёрдохидонь гаражал бидэтнай госпремидэ хүртөөбди. Зургаан коллектив үлүү, 24 коллектив. Тиигээд лэ тэрээн соо лэ гүрэнэй ехэ шанда хүртэжэ, 15-та. Тэрэ зургаан коллективнүүд финалда гараа гэжэ хэлэбэ гээшэб даа Дулма Санжиевна. Иигээд хараад үзэхэдэ, шүүмжэлээд үзэхэдэ, тэдэ коллективнүүдэй ехэнхинь хуу аймагай түбэй коллективнүүд. Юунэй, энэ Улаан-Үдын коллектив, хотын коллектив байгаа. И гансал манай хүдөөгэй соёлой байшангай. Гансал хүдөөгэй. Соёлой байшангай арадай аман зохёолой бүлгэм илажа, энэ Буряад Уласай гүрэнэй шанда хүртэһэн. Гүрэнэй шанда хүртөөд, гүрэнэй шанда хүртэһэн, аха. Тиихэдэнь энэ Сэльген номин Яруун соомнай мүнөө сагта хоёр лэ гүрэнэй шанда хүртэһэн коллектив байна. Энэмнай ехэ баян түүхэтэй, юун, наратымнай, дуу хатарай Ярууна. Ярууна. Ярууна и манай Лёнхобо бүлгэм хоёр. Лёнхобо хэдэн ондо һанаан болонобта? 99-дэ нэрэ зэргэтэй болоһон. 10 гаран дахин энэ нэрээ яаһан, хамгаалһан. Хамгаалһан, аха. Тэрэ манай бүлгэмдэ эгээл аха заха зонууднай гэхэдэ, Дулмажаб Цыбжитовна. Энэ ехэ гоёор дуулажа, энэ урданай дуу юумэнүүдые хуу манда заадаг байгаа. Тиихэдэнь Долгор Гашановна Цыренпилова, Сэрэгма Санжиевна. Одоева. Тиигээд Валентина Жимбуевна Баярова, Тулмажаб Жамсуевна Чимитова. Бадиева. Бадиева. Сагма Ранзаевна, Сагма Бадмажаповна. Нина Найдановна одоол тэрэ урданай һая болотор шахуу ябаа. Мүнөө наһан болоо. Одоол урданай юумэ хуу заажа үгэдэг байгаа. Бурхан тэнгэриимнай хуу заажа үгэхэ. Тиигээд Дэнзэма Балдандамбаевна ябаа. Тиигээд хүбүүд, залуу хүбүүд лэ эдэ манда дахажал ябаал даа, олон хүбүүд. Нэрэ зэргэ оруулһан хүбүүдэй хэлыш бултыень. Абалсаһан. Эрэшүүл байха, аха. Тээ, энэ «Ёнхобо» ансамбль бүлгэм бии болгоходо, эгээл түрүүшын Содном Баатарович, Бэлигтэ Жамсуевич. Тиихэдэнь эгээл ехэ нүлөө энэ манай ансамбльда үгэһэн хүн гээшэмнай амаргүй ехэ уран хэлэтэй, һонор сээжэтэй, үльгэр юумэ хуу мэдэхэ Санданов Ринчиндоржо Мункуевич. Одоол онсо тэмдэглэмээр. Хамаг энэ, хамаг зохёоһон юумыень лэ буряад хэлээрээ ямар гоёор бэшэхэ. Уран хэлэтэй, өөрөө дуушье зохёоһон, шүлэг зохёохо. Иимэ ехэ хүтэйбди, мүнөөшье хүдэлнэ. Шог зугаа харуулха. Орой тэрэмнай шог зугаа. Эхэнэршье боложо наадажа шадаха. Тиимэ бэрхэ хүн байһан. Зүжэг юумэ табидаг гүт? Табяаб даа, одоол. Тэмээ ямаанһаа эхилээд. Данзан Цымбитович. Цымбитов Данзан. Цымбитов Данзан Цымбитович. Оксохоева Надежда Андреевна. Цыбиков Жаргал Солбонович энэ. Дарима Солбоновнагай ахай ябаһан. Мандаараа. Тиихэдэнь хэн, Сэсэгэн Светлана Бадмаевна, Баярма Цыдып, Баярма хэн? Санжимитыповна, Баярма Цыреновна. Цыреновна, хоёр Шагдарованууд ябадаг байгаа. Дугарма Санжимитыповна, Баярма Санжимитыповнанууд. Тэдэн буряад хэлэндэ бэрхэ интернат багша заадаг, шүлэг юумэ зохёодог Светлана Мархаевна, Үльдэргэ нютагһаа гарбалтай. Мүнөө ябалсадаг, аха? Мүнөө ябалсаха, шүлэг зохёодог, өөрөө хүүрхэ. Дүрбэн тэгшэ бэрхэ басаган. Тиигээд яһала хуу нэрлэбэ юм гэнэ даа, толгой толожо. Тиигээд урда сагай зон. Урда сагай зон. Тиигээд мүнөөшье тиигээд энэ үхибүүд тухай хэлэбэ гээшэ аабза даа, залуушуул тухайшье баһа хэлэбэбди. Таанад хайшан гээд тэ, хуу мүнөө амаралтадаа гаранхай зон гүт, али ажал хэнэт? Би амаралтада гаранхайб. Гол түлэб зонтнай. Би амаралтада гаранхайб. Та амаралта. Бидэ гэр бүлөөрөө Үлзытэ нютагтаа Чимит Жамсуевич нүхэртэеэ, эжы абынгаа нангин бусада ажаһуудаг лэбди даа. Хоёр хүбүүтэйбди, хуу айл аймаг болонхой, аша гушанарай амтатай юузэнхэйбди. Тиигээд лэ зүүн талаһаа Зоригтотноо, баруун талаһаа Бэлигтэтнээ хүлеэгээд лэ хоюулаа утаа уняар гаргажал гэртээ угтажа байдаг лэбди даа. Үхибүүдээ ерэхэдэ баярлаад лэ, яа. Үхибүүдэйнгээ ерэхэдэ баярлаад лэ, тиихэдэ яажа, бүлгэмдөө хамһалсажа, бэеэ сэнгээнэ гээшэ аабза даа. Тиимэ даа. Гэртээ ходол нэгэ юумэ хараад лэ һууха бэшэ. Һууха бэшэ, тии, энэ наһандаа бүхы юумэ хуу хаража, мэдэжэ, иишээ тиишээ ябажа байхада һайн ха юм даа. Һайн даа. Аха, хожомоо үхибүүдтэшье хэрэгтэй болохо юм бэзэ. Тиимэ, тиимэ, тиимэ. Ябахада буряад хэлээ, унаган буряад хэлээрээл уһан дээрэ үрмэ тогтоожол, үхибүүднай ябаһай даа гэжэл һанаха. Һанаха, тиихэдэ ажал хэхэ хэрэгтэй, тиимэ, тэрээн түлөө. Минии һанаха юм, нэгэ урдань тэрэ Ердын нааданда ошоходоо би ехэ гайхааб энэ. Үндэр наһатай эжы баабайнарнай манһаа шадалтайнууд лэ. Бидэ эсэшэнхэйнүүд эндэ хулима халима үндэр байтарнай лэ. Дүүжэн даажан, дүүжэн даажан, харан хэмээ тэрэ эжынэрнай дүүжэгээн дээрэ лэ шуу. Дүүжэгээн наадажа байна даа. Дээшээ доошоо. Дүүжэндэ жаа. Но, ямар шадалтай хүгшэд байгаа гээшэб. Шанга мяхатай урданай зон. Но. Вот тэрээниие би гайхадаг юм, мүнөө болотор сосоом. Таанад тээ мүнөө залуушуулай хажууда адли баһа шанга мяха харуулжа ябаха. Жэшээ харуулжа. Һанаха юм шал даа баһа. Ямар шанга мяхатайнууд бэ гээшэ, а? Энэ Жэжэмаа Фёдоровнае би онсо хэлэхэ байнаб. 10 гаран жэлдэ, наверное, юун, энэ һэеы гэрэй мүрысөөндэ ходо ябахадамнай лэ, энэ һэеы гэрэймнай эзэн, эжы, эзэн эхэнэр боложо. Ринчин-Доржо Мунковичтай хоюулан гэрэй эзэн, гэрэй эзэн эхэнэр хоёр лэ үхибүүдынь, хүбүүдынь һэлгэгдэхэ, тооно хүбүүтэй болохо, тоо тэрэ хүбүүтэй болохо. Бэреэдүүд баһа һэлгэгдэхэ, Дарима Солбоновнашье бэри болоһон байха. Тиихэдэнь заримашуул худагайнаршье болохобди даа, тиижэ. Наадахадаа, аха. Аха, олохон жэлдэ иигэжэ айлшадые, ямар дээдэ зиндаагай айлшадые бултыень угтажал, тэрэ одоол хэлэнэб даа, уһан дээрэ үрбэ тогтоотор лэ. Үреэл табиха. Үреэл табижал, дуугаа һайхан дуулажал, энэ Лёнхобойнгоо һэеы гэрэй түрүү һуурида гарахадань нилээхэн нүлөө үгэһэн зонууд гээшэ ааб даа. Тиигээд нютаг дээрээ энэ юумэтнай дэмжэдэг зоноо хэлыт даа баһа. Хүдөө ажахынгаа түрүүлэгшэ, тон зүб даа. Мүнгэ алтаар хангадаг зондоо. Бидэ, онсо хэлэхэ байнаб, үшөө дахин энэ Лёнхобой бүлгэндэмнай бүхы Можынхимнай хамаг организацинууд гээд. Үмсэдөө ажал хэдэг зон гээ юм даа. Организацинуудай гэшүүд хуу хүдэлнэ, яана, тиихэдэнь мүн тиихэдэнь үмсын наймаанай газар. Эдэ зон лэ, юунэймнай, колхозоймнай ноён, администраци, юунүүднай лэ хуу хамһалсадаг лэ даа, үмсын ажал эрхилжэ байһан зонууд лэ. Тоже лэ шадалаараа лэ хамһалсадаг. Ханжабаа оруулха. Ханжабаа оруулха. Оруулаагүй һаань, энэ олон зониие шэрэжэ, эдеэлүүлжэ, уһалжа ябаха гээшэнь холо харгыда ябахада. Тиимэ бэлэн хэрэг бэшэ гээшэ ааб даа. Тиигээд лэ бултадаа бидэ онсо хүн хуу мэдэдэг. Энэ Можынхидо нэгэ Лёнхобойнгоо нэгэ ажал хээ һаань лэ, интернадай дарга Дарима Александровна хэнһээшье түрүүн лэ хамсыгаа шамажа ороод. Хамсыгаа шамажа ороод лэ бүхы коллективаа хойноо дахуулжал ороод, юумэнэй нэхэ халуун эдеэн ерэхэдэл, 15 минута айлшанай оромсоорынь лэ бүхэли мяхан орохо ёһотой. Һуужа эхилһэнэй хойшо 8 минута үнгэрһэн хойно халуун бууза ерэхэ ёһотой гэжэл ороод лэ, иигэжэ хуу яажал, нэгэ дахин интернат һургуули шанаха, хоёрдохиёо Можынхимнай дунда һургуули шанаха. Иигэжэл һаа даже хүүгэдэймнай сэсэрлигшье хамһадаг. Иигэжэл булта. Хамтын хүсэн. Хамтын хүсэн. Бултанай. Ганса соёлой ажалшадай ганса өөһэдөө хэхэ болоо һаань, урагшаа ябаха юм хүндэ юм ааб даа. Тиимэ дээрэһээ бүхы нютагаараа, нютагай зон лэ бодожол, бултадаа лэ нютагайнгаа нэрэ солые хамгаалжа ябадаг арадай аман зохёолой Лёнхобо бүлгэм гээшэл. За, һайн даа. Тиигээд энээхэн дамжуулгамнай түгэсхэл тээшээ дүтэлбэ. Тиихэдээ хэлэжэ үгыт даа. Энэ ямар гимн гэхэ гү, али сугтаа дууладаг нэгэ юм лэ, гоёлой дуун бии юм гү, тиимэ? Бадмахан. Тиимэ, бидэ Бадмахан Лёнхобо ходо дууладаг һэн бэзэ, ха? Тиихэдэнь Бадмахан Лёнхобын нэгэ бүлэг дуулаад, һүүлдэнь эгээ ехэ манай урдаа хүлеэжэ байһан булта хам оролсохо һайндэрнай хадаа Эгэтын дасанаймнай 200 жэлэй ойн баяр. Тэрээндэ бэлэдхэл боложо байна. Ойн баярта бидэ булта хамта оролсохол, баһа ханжабаа оруулхабди, өөһэдөөшье хүдэлхэбди. Тиихэдэнь Зандан Жуугайнгаа магтаал бидэ ябаһан газартаа, нёдондо жэл энэ Ивалгын дасанда, ехэ дасандамнай Согчин дуганай тайлдаха болоходонь, Дамба-Доржо Заяевай, тэрэ Екатерина юунэй, тэндэ бидэ баһа ошожо, энээхэн Зандан Жуугайнгаа магтаал дуулаа һэмди. Тиигээд энэ Бадмахан Лёнхобо нэгэ куплет дуулаад, Зандан Жуугайнгаа магтаалаар дуулахамнай гү? За, хоёр хэлэгты. Бадмахан Лёнхобо. Три, четыре. Бадмахан Лёнхобоор бүрхүүгдэнхэй, Бадмахан Яруунын юрэ тэмсээн. Баглайран зосоомни лэ һанагданхай, бабайдал эжыл хоёрнай. Гоё даа, энэ танай бүлгэмэй гимн гээл даа. Гимн гээл даа. Нэрээ, нэрээ. Танай Үльдэргын һайхан нютагай суута баһа хүнүүдэй нэгэн Дамба-Дугар Бочигтоев. Дамба-Дугар Доржиевич дуулдаг. Халта нэгэ жаахан доохош байжа болохо. Юундэб гэхэдэ нютаг, нютаг, өөрынхеэрээ дуулдаг даа. Нютаг, нютаг бүхэн лэ өөрынхеэрээ дуулдаг байха юм даа. Тиихэдэнь энэ Зандан Жуудаа зорюулжа, энэ ехэ хэрэг, ехэ Зандан Жуу бурхамнай, Эгэтымнай дасан аяар 200 жэлдэ манай Үлзытэ нютагта олон лама санаартан, хубарагууд ябаһан. Бидэ мүнөө тэрэ ушараар лэ эжы баабайнгаа намтарые манай Үлзытэ нютагай зон лэ булта бэшэжэ, саарһан дээрэ гаргажа, нэрыень гаргажа, иимэ ажал нилээхэн лэ ябуулагдажа байна. Тиигээд энэ Зандан Журганда магтаал. Хүсэ бултыень дуулыт даа. Аха. Хоёр лэ куплет. Аха, аха. Аха. Три, четыре. Сахарһаа Сэсэгтэй замбуулин манай Жаргахын манай нютаг юм даа. Жагарһаа залаһан Зандан Жуу. Зальбархын манай Шүтэйн юм даа. Ом мани бадмэ хум, ом мани бадмэ хум, ом мани бадмэ хум. Талаараа Сэсэгтэй замбуулин манай Таршалхын манай нютаг юм даа. Тангадһаа залаһан Зандан Жуу. Тахихын манай Шүтэйн юм даа. Ом мани бадмэ хум, ом мани бадмэ хум, ом мани бадмэ хум. За, һайн даа. Тиигээд лэ дамжуулгынгаа түгэсхэл дээрэ багахан мүнөө жэлэйнгээ түсэбүүд тухай хөөрөөд даа. Алтарганада хабаадахат. Үшөө тиихэдэ Зандан Жуугай, үгы, Эгэтынгээ дасанай найрта хабаадахат, аха. Тиимэл ааб даа. Эгээл ехэ гол зорилгомнай хадаа Алтаргана гээб даа. Тиигээд бидэ мүнөө сагта Алтарганада «Буряад хүнэй нэгэ үдэр» гэжэл конкурста, мүрысөөндэ хабаададаг гээбди. Мүнөөшье хабаадахабди. Тиихэдэнь Эгэтын дасан, далбартаа хараха дасамнай, ехэ шүтөөн Зандан Жуумнай байна. Бурхандаа. Тиигээд саашадаа бүхыл түсэбөө бэелүүлжэл, урагшатай, урматай болтол ябаял даа гэхэ байнаб. За, һайн даа. Танай бүлгэмдэ бидэ манай Буряад ТВ зүгһөө һайниие хүсэнэбди, холые холо гэнгүй хуу дуудахадамнай, урихадамнай һарад гээд лэ хуу ерэбэ гээшэт. Ажабайдалдатнай һайниие хүсэнэбди, Лёнхобо бүлгэмтнай саашаа дэлгэржэ байг лэ даа, 40, 50 олон жэлдэл, жэлһээ жэлдэ залуушуулдаа энэ бүхы мэдэхэ юумэеэ саашань дамжуулжа, залуу һүрэг үетэндөө гол зорилготнай тэрэл болоно ха юм даа, энэ залуушуулдаа юумэ дамжуулха гэжэ. Тиигээд лэ зоноо баярлуулжа, өөһэдөө элүүр энхэ бэе махабадтай хүхюун дорюун ябахатнай болтогой. Болтогой. Һайн даа. Иигээд манай, энээгээр манай дамжуулгамнай түгэсэбэ, дахин уулзатараа баяртай. Манайда Буряад ТВ субагта харахыетнай уринабди. Баяртай. Баяртай. Замай холо.